Aracı uzaklaştırmamız lazım. Ulan bunlar nereye sıkıyor? Aracı patlatmaya çalışıyorlar. Keşanlı! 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 Emredin komutanım. Emredin komutanım. O araç bomba yüklü. Uzaklaşın o aracın yanından. Biz aracı hallederiz. Siz şunları halledin. Hafız. Ölümle burun burunayız. Biliyorsun değil mi? Ben o sınırı çoktan aştım. Bu böyle olmayacak aga. Aracı buradan uzaklaştırmadan bunlar ateş kesmeyecek. Dur, ne yapıyorsun? Vay şerefsiz, ölmüş lan. Keşanlı! Hakkınızı helal edin beyler. Keşanlı! Komutanım Keşanlı manyağı araca bindi. Ne? Keşanlı! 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 Saat 10 yönünde. Keşanlı çık araçtan! Keşanlı! Bu neydi şimdi? Burada kalın. Ben çıkıp bakacağım. Takviye gerekebilir. Tamam tamam. Keşanlı! Abi! Keşanlı! Abi! Keşanlı! Abi dur! Keşanlı! Dur! Abi! Ne olur biri atladı desin. Keşanlı! Ulan eğer atlamadıysan gebertirim lan seni. Ulan dakika bir hemen arkamdan gıybetimi yaptınız be. Keşanlı muhteşem bir golle sahaları geri döner. Gel buraya gel. Manyak herif. Allah'ın delisi. Burası vatan toprağı dedik mi dedik. Namussuzlara ayak bastırmayacağız dedik mi? Bastırmayız. Eyvallah beyler. Sağ olun komutanım. Sakın kıpırdama lan! Sakın! Ne yapıyorsun? Fırsatını bulmuşken biz de yolumuzu bulalım. Ulan kendi toprağımda 3 kuruş kazanacağım diye sizin ağız kokunuzu çekmekten sıkıldım.
Ver şunu. Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Sen öyle zannet. Yerinden kalkanı gebertirim. Sakın! Geçmiş olsun Büyükelçim. Artık tehlike kalmadı. Gel sana bir sarılayım. Sizin gibi kahraman Mehmetçikler evlatlarımız olduğu sürece bu ülkenin karışına zeval gelmez. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun Büyükelçim. Bugün burada can verme pahasına bu bayrağı gökten indirmedik ya. Bu gurur hepimizin. Sayın Büyükelçim. Bakar mısınız? Ne oldu? Aşağıda bir sıkıntı olmuş. Efendim tercümanınız beni bu hale getirip listeye aldı. Komutanım. Yavuz, nedir durum, iyi misiniz? İyiyiz komutanım, iyiyiz. Hafız ve Keşanlı da geldi. Herkes burada. Saldırıyı savuşturduk. Çok şükür. Hemen dönüş için hazırlanın. İlgili birimlerle iletişime geçiyorum. Detayları birazdan bildiririm. Emredersiniz komutanım. Nedir durum Büyükelçim? Benim tercüman listeyi çalıp kaçmış. Ne yapacağız? Ben istihbaratı bilgilendireceğim, peşine düşerler. Ama o liste eğer başkalarının eline geçerse felaket olur. Elimizden ne gelirse yaparız. Tamam Yavuz. Siz önce şu içeridekini bir Ankara'ya sağ salim ulaştırın. Sonra da iletişim içinde kalalım. Size daha çok ihtiyacımız olacak. Her zaman görevimiz. Gitme vakti geldi. Israrcıyım diyorsun yani. Dışarıdaki manzarayı görünce ne kadar ısrarcı olduğuma ikna olacaksın. Eminim ikna olurum canım benim. Kahramanlığınız dillere destan. Senin gibilerin övgüsüne ihtiyacımız yok. Hala bir haber yok mu? Hayır, hala bekliyoruz. Baba, Söyle kızım. babacığım ben Bahar'la kamptayım da burada acil bir durum var. Ne oldu, hayırdır? İyi misin? Yani şimdilik evet.
Ya baba, burada mülteciler hastalandı. Bulaşıcı olmasından şüpheleniyorlar. Yani ben de burada kalmak zorundayım. Neden? Bulaşıcı olup olmadığını anlamaya çalışıyorlar. Ne diyorsun kızım sen? Evet ama baba senin merak etmene gerek yok. Bahar gereken her yere haber verdi. Doktorlar, görevliler falan herkes burada. Durumu anlamaya çalışıyorlar. Tamam, dakika bana haber ver. Geleceğim ben de. Bir şeyin olmadığına eminsin değil mi? Evet babacığım merak etme. Tamam. Annene haber verdin mi? Evet haber verdim. Tamam kızım. Tamam, Yavuzlar gelecek, onları beklemem lazım. Arayacağım tekrar. Tamam. Efendim? Çolak. Başaramadık Çolak. Neyi başaramadınız? Kamyon durdurdular. Agah'ı da alıp gittiler. Ne? Ne yaptıysak olmadı. Çok direndi adamlar. Ben size oradan kimse canlı çıkmayacak demedim mi? Demedim mi? Hepinizin başını kendi ellerimle keseceğim. Kendi ellerimle! Ah! Ah! Komutanım. Yavuz. Hoş geldiniz aslanlarım benim. Sağ olun komutanım. Biraz zor oldu ama hiçbirimiz pes etmedik. Sağ salim getirdik bunu. Demek meşhur Agah sensin ha? İmzalı bir fotoğraf mı lazım? İmzayı ben atacağım sonra. Sen merak etme. Hem de alnına. Kocaman alçak yazacak. O kadar acele etme yarbay. Komutanım. Hı. Bir bakar mısınız? Telefonda önemli bir şey var demiştiniz. Tereddüt etmiştiniz. Neydi o? Önemli değil. Siz sağ salim oradan çıktınız ya. Gerisi önemli değil. Komutanım, teslim alalım mı? Paket hazır. Alabilirsiniz. Komutanım. Paketi vermeden önce bir açsaydık. İçinde ne var çok merak ettim. Onun içinde pislikten başka bir şey yoktur. Neyini merak ediyorsun?
Tamam beyler yeter. Biz vazifemizi başarıyla yerine getirdik. Gerisi artık onların işi. Gerisi bizde. Merak etmeyin. Yine görüşeceğiz. Canım benim. Hiç sanmıyorum. Canım benim. Koçlarım benim. Şimdi gidip biraz dinlenin. Yine pes etmeden korkusuzca mücadele ettiniz. Çarpıştınız. Şunu bilin. Bu ülke sizinle gurur duyuyor. Ben de öyle. Sağ ol! Biz de sizin emrinizde görev yapmaktan gururluyuz komutanım. Buyurun beyler. Yavuz, Emredin komutanım. Bahar'ın görev yaptığı kampta bir problem çıkmış. Salgın hastalıktan şüphe ediyorlar. Nasıl ya? İyiler mi? İkisi de iyi. Nazlı da yanındaymış. Tamam, hemen gidip bir bakarım. Bir şey mi diyeceksin Ateş? Komutanım, benim şu yurt dışı görevi. Operasyon yüzünden ertelendi. Ne zaman hazırlanayım, ne zaman gitmemi istersiniz? Sen yaralanınca başkasını görevlendirmişler. Gerek kalmadı. Komutanım, isterseniz başka bir yere de gidebilirim. Gerek kalmadıydı, duymadın mı? Emredersiniz komutanım. Abi. Abicim. Cenazeden sonra görüşemedik pek. İyisin değil mi? İyi mi? Ömrümün sonuna kadar iyi olacak mıyım bilmiyorum. Öyle deme be abi. Kahretme bizi. Evlendik, gün yüzü göstermedik. Gün yüzü mü? Hayatı benim şehadet haberimi bekleyerek geçti. Bin bir güç bela çocuk sahibi olduk. Ona da doyamadı Fatma'm. Doyamadı. Allah Allah. Yetmedi.
Yetmedi. Benim elimden oldu. Nasıl yaşıyorum? Kardeşim. Birincisi Fatma ölmedi, şehit oldu. İkincisi sen öldürmedin. Bu kancıkların ne yapacağını nereden bilirdin? He? O kadının Fatma olduğunu nereden bilirdin? Keşanlı haklı abi. Ben niye yaşıyorum ki? Şşş. Bana bak. Abi. Olmuyor böyle. Ne yapacaksın? Bizi yalnız mı bırakacaksın? Bizi sensiz mi bırakacaksın? Biz ne yapacağız o zaman? Benden artık kimseye hayır gelmez. Benden artık hayır gelmez. Git o zaman. Biz mücadeleye devam ederiz. Biz çarpışmaya devam ederiz. Biz ölmeye devam ederiz. Allah biliyor ya, şu timden bir tek ben kalsam dönmem yolumdan. Ben öyle bir şey söylemek istemedim komutanım. Ne demek istedin Hafız? Benden hayır gelmez demek ne demek Hafız? Niye buradasın sen? Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum? Bilmiyorum işte komutanım, bilmiyorum. Ben karımı kaybettim. Ben de nişanlımı kaybettim. Sen onu vurmadın ama. Özür dilerim. Komutanım özür dilerim. Ben sesimi yükseltmek istemedim ben. Ben sesimi yükseltmek istemedim komutanım, özür dilerim. Tamam Hafız. Sen bizim Ali Haydar abimizsin. Gerekirse bağırırız. Dik dur. Hafız. Biz kardeşiz. Biz bir aileyiz. Sen karını, hayat arkadaşını kaybettiysen... biz de bacımızı, kardeşimizi kaybettik. O kadar. Çok şükür bulaşıcı değilmiş. Evet ama hastalığa neyin sebep olduğunu hala bilmiyoruz. Doğru tedaviyi bulmamız biraz zaman alabilir. Tamam. Elimizden geleni yapacağız. Ama önce şurayı bir toplayalım. Kızım, böyle baş dönmesi falan var mı? Hayır anneciğim, yok, merak etme. Mide bulantısı, baş ağrısı falan? Hayır anne, merak etme. Ateş falan da mı yok? Ateş falan yok anne, tamam, beni de strese sokuyorsun. Tamam, merak etmeyin, bulaşıcı değilmiş. Oh, Allah'a şükür. Tamam, ben artık çıkabilir miyim? Tabii ki çıkabilirsin. Ben de Hatice ile diğerlerini hastaneye götüreceğim. İyi tamam, hadi sen de dikkat et kendine. Bahar. Çok teşekkür ederim. Ablacığım. Hadi görüşürüz canım. Her
seferinde başını belaya sokmayı nasıl başarıyorsun aklım almıyor. Anne ben ne yaptım ya? Allah Allah. Allah Allah. Ana. Ha? İyi misin anam? Ne oldu oğlum? Birinden mi kaçırsan sen? Yakında gideceğiz buralardan ana. Çok paramız olacak çok. Bu var ya çok değerli bir şey. Oğlum. Yanlış bir şey yapmışsın değil mi? Ana. Bahar, Yavuz, duyunca geldim. Nedir durum? Hatice çok hasta. Biyolojik saldırının sonuçları şimdi ortaya çıkıyor. Bir sürü hasta var. Bazıları iyi, bazıları kötü. Herkesi hastaneye götürüp müşahede altında tutmamız lazım. İyi olacaksın, tamam mı? Tamam. Oyuncak alacağım sana. Bebek istiyorum. Tamam, bebek alacağım. Şimdi konuşan bebek alırım, tamam mı? Ben de geleyim. Kimdir o? Efruza'nın bir adamı ana, merak etme ben geliyorum hemen. Defter sende mi? Evet. Türk Büyükelçiliğinden mi aldın onu? Evet. Paramı alacağım değil. Eğer doğru söylüyorsan alırsın. Ya doğru söylüyorum tabii. Türkiye istihbarat ağına dair bu civarda bağlantılı olan herkesin ismi bu listede. Ben defterini Efruza'ya götüreyim. O para verecek birilerini bulur. Ben paramı alacağım değil. Alırsın dedik ya, uzatma işte. Benden haber bekle. Olmaz. Defteri vermem, ben de geleceğim. İyi, tamam. Bekle. İyi olacak değil mi? İnşallah. Hala ateşi var. Allah'ım ya. Hadi biz çıkalım, biraz dinlensin. Ali Aydar nasıl? Nasıl olsun, toparlamaya çalışıyoruz. Onu en iyi sen anlarsın. Onunki daha beter ya. Yalnız bırakma onu o zaman. Bilmiyorum ki yalnız kalsam mı daha iyi, kalmasam mı? Her zamankinden daha çok ihtiyacı var bana. Bir tek onun mu ihtiyacı var? O ne demek şimdi? Yok canım, hiçbir şey demek değil Sarı Komutan. Sarı komutan geldiyse yine bir derdimiz var. Arif olana bir işaret yeter. Aldık, kabul ettik. Efendim komutanım. Emredersiniz komutanım. Bir dakika. Tahmin ediyorum. Çok önemli bir işin çıktı ve hemen gitmen gerekiyor.
Çünkü sen bir süper kahramansın. En azından tayt giymiyorum. Bu arada akşam plan yapma, işimiz var. Ya ben katılamayacağım çünkü çok çılgın bir partiye davetliyim. Burada esprileri ben yaparım. Hayır canım, burası hastane. Burası benim mıntıkam. Oturun arkadaşlar. Gözümüz aydın. Yeni bir krizimiz var. Büyükelçilikten alınan defter. Evet. Düşmanlarımızın o defterin peşine düşeceğini tahmin etmek pek de zor değil. Bakın arkadaşlar, sınırın ötesinde büyük bir güç savaşı yaşanıyor. Orada coğrafyanın bizimle işbirliği yapıldığında kurtulacağına inanan pek çok güç odakları, dost unsurlar ve akraba topluluklar var. Şimdi hepsi mağdur olabilir. Çünkü bize güvendikleri için bizimle işbirliği yapıyorlar. Bilgi paylaşıyorlar. Şimdi hepsi açığa çıkma tehlikesi yaşıyor. Komutanım, alt tarafı bir defter diyeceğim ama anlaşılan durum ciddi. Alt tarafı bir defter ama üst tarafı değil. Bölgedeki hareketliliği an be an bizimle bilgi olarak paylaşıyorlar. Şimdi o insanları, bu terörist grupları öğrenirse ne olur? Öldürürler. İşte bu olur. Sırf Türk devletine yardım etmek istedikleri için ve kurtuluşun bizimle işbirliğinde olduğuna inandıkları için öldürülecekler. Kendileri öldürülmese bu sefer aileleri, çoluk, çocuk demeden hepsi öldürülecekler. Bize güvenip hayatlarını, sevdiklerini tehlikeye atan bu insanları kaderlerine terk edemeyiz. Bu insanlara sözümüz var bizim. Sözümüz varsa tutarız. Karabatak, hemen bölgeye gidiyorsun. Seni orada karşılayacaklar. Büyükelçilikte çalışan tercüman izini kaybettirmiş. Ama oradaki istihbarat elemanlarımız araştırıyor. Dışişleri destek vermemiz için talepte bulunmuş. Karabatak, sen bölgeye git. Emredersiniz komutanım. Hazırlanıp çıkıyorum ben. Tamam. Bizi durumdan haberdar et. Gerekirse biz de çıkacağız. Hadi Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Komutanım, bir şey sorabilir miyim? Bu Aygah denen adamdan bir şey çıktı mı? Bir ses yok. Adamın ağzını bıçak açmıyor. Elbet konuşacak. Belki de güvendiği birileri vardır. Hafız niye gelmedi? Biraz kafasını dinlesin istedim komutanım. Bir durum olursa ben ona haber ederim. İyi yapmışsın. Avcı. Hayırdır? Senden rica etsem bu mektubu Nazlı'ya ulaştırır mısın? Nazlı mı? Kapanmadı mı o konu? Sandığın gibi değil. Nasıl? Sandığın gibi değil işte. Ulaştırır mısın? Ver. Ben de merak etme. Eyvallah.
kardeşim iyi mi? Evet, gayet iyi. Tamam. Ne istiyorsunuz? Bazı dedikodular dönüyor. Bir şeyin peşindeler. Bunu sen öğreneceksin bize. Tamam da nasıl? Fethi bana asla işiyle ilgili bir şey söylemez, ben de ona söylemem. Bir yolunu bul. Yoksa Eğer kardeşime bir şey yaparsanız hepinizi kendi ellerimle öldürürüm. sen bizim için çalışıyorsun. Onlar için değil. Sadece dediğimizi yap. Eğer yanlış bir şey yaparsan bedeli ağır olur. Eylem. Canım. Çok özledim seni. Ben de. Bekletmedin değil mi? Gel hadi seni bir yere götüreceğim. Benim bir otele uğramam lazım. Bir iki bir şey alacağım. Tamam o zaman. Önce otele gidelim. Tamam. İyi misin? Beni daha ne kadar tutacaksın burada? Neden öldürmüyorsun? Hey! Sana diyorum. Biz silahsız insanları öldürmeyiz. Ne yani? İntikamını almayacak mısın? Alacağım. Öldür o zaman beni. Ne diye iyileştiriyorsun? İyilerin intikamı merhamettir. Ne? Ben senin karını öldürttüm be. Hem de sana. Biliyorum. Sen de beni affedeceksin yani. Af dilersen evet. Sen kafayı yemişsin. İnsan karısının katilini nasıl affeder? Peygamber Efendimiz de amcasının katilini affetmişti. Hem de canından çok sevdiği amcasını. Benim Fatma'ya olan sevgimi düşün. Bunu 1000'le çarp. İşte o adamı affetmişti. Sen manyak mısın? Kafayı mı yedin? Öfke, kin, nefret yok mu içinde? Hadsiz kin imanı çürüten bir hastalıktır. Senden af dilemeyeceğim. Asla. Acelemiz yok. Öldür beni gitsin. Olmaz. Af dileyeceksin. Ben senden af filan dilemeyeceğim.
benden dil edemiyorum ki. Yok. Yok sen kafayı yemişsin. Yoksa bana işkence mi yapacaksın? İşkence dünyadaki en onursuz şeydir. Ben bayrağıma ve temsil ettiği değerlere asla ihanet etmem. Ya biz ne yapıyoruz o zaman burada? Ben tahmin ettiğinden çok daha sabırlıyımdır. Bekleyeceğiz demek ki. Vaktimiz var. Agah'ın yakalanması bütün planlarımızı bozabilir. Gerçi konuşacağını sanmıyorum ama yine de çok tehlikeli. Katılıyorum. Öldürelim gitsin. Zaten sevmiyorum piçi. Sen hiç kimseyi sevmiyorsun. Seni de sevmiyorum. Önemli olan çıkarlarımız. Sevgi bu topraklarda para etmiyor. Değil mi? Bu topraklarda para eden tek şey petrol. Petrolden değerli hiçbir şey yok sizin için. Hatta en değersiz şey de biziz. Bu topraklarda yaşayan insanlar. Tuvalet kağıdı gibi silip silip attığınız insanlar. Ama bu sefer öyle olmayacak. Buna ben karar veririm. Bizim paramız var, silahlarımız var, gücümüz var. Sizin bir haltınız yok. Mesele bu. Agah'ı oradan çıkar. Ne istersen veririm. Kolay. Nasıl kolay? Nasıl kolay da ben de işte. Ben de bunu soracağını önceden biliyordum değilim. İki dakika konuşabilir miyim? Amirlerinizin haberi var. Buyurun komutanım. Bu kadını tanıyor musun? Yavuz'un annesi. O kiralık katilin üstünden çıkmış. Olcay denen herifin. Neden gidip ona sormuyorsun? İçimden bir ses senin daha çok şey bildiğini söylüyor. Askerlerin içlerindeki sesi dinlediğini bilmiyordum. Her zaman dinlemiyorum. Mesela şu an. Şu an dinlesem senin yüzünü öyle bir dağıtırım ki bir ay boyunca kimse toparlayamaz. Ama ben bir askerim. Duygularımla hareket etmemeyi iyi bilirim. Seni dinliyorum. Sokrates'in güzel bir lafı vardır. Biliyor musun? Tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir. Hazreti Ali de sabır zaferin kefilidir demiş. Ben sabrederim Agah. Sen konuşuncaya kadar sabrederim. Ama bence sen bilmediğinden değil,
Söylemek istemediğinden konuşmuyorsun. O da mümkün. Ağzı sıkı adamları severim. Düşmanım bile olsalar. Sana bir daha soruyorum. Bu kadının ölümüyle bir ilgin var mı? Benim her şeyle ilgim var. Karşına bir daha çıktığımda hakkındaki her şeyi öğrenmiş olacağım. O zaman sen isteyeceksin konuşmayı. Ama çok geç olacak. Sana bir şans verdim ama kullanamadın. Tekrar görüşeceğiz. İyi görevler. Sağ olun komutanım. Bir dahaki sefere bu kadar kibar olmayacağım. Oo. Karını seviyor muydun? O benim canımın yarısıydı. Vurdun onu. Öldürdün. Ay, yüzündeki peçeyi açınca ne düşündün acaba? Keşke o anı görebilseydim. Hadi bassana tetiğe. Çek. Hadi. Hadi yaparsın. Çek. Oh, takva sahipleri ki bollukta da, darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yutarlar. İnsanları affederler. Allah da güzel davranışlarda bulunanları sever. Allah senin belanı versin. Öldürsene beni.